Noswaith dda, a chroeso cynnes i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant a'r Gŵyl Sant Iago. Chwiengil disglair nef ger bron yr arglwydd ci, sy'n gwneud ei archiad ef yng ngwlad golau nifri. Rhyf awr yw'r gan i fynion brau, heb cael yn glai a'i camorth glan. Chwilan yn neidiau sydd ar ôl eich gwaith mewn hef, ac o'ch pechodau'n rif yn gweld eich ddwy ddolwedd. A chalon ddad o cenwch mal trwy radion al mewn nemol ymlad. Seintiau ar y llawr, a ddolwch freni nef, ac ar eich gyrfa fawr o cynwch iddo em. Mewn gŵyl a glaith yn lloneud rys, rhowch foli Crist ar hyd eich taith. A thithau fenaid gwan, garchafan hyd y lef, a thaina ym mhob man ei gaelwng moliant ef, a llawen y bryd, rof awd i lyth na dderfi byth mewn newid. A ddolwch yr arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd, yr holl ddeiar, ofnwch ger ei fron nef. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ymai'n hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw'n y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd brysur a un camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oes.
hanes fyddo enw'r arglwydd. Hanes nid at yr arglwydd ei bobl, ac ni wrthyd efe etifebiaeth. Ei ffyr barna ddychwel at gyfiawnder, ar yr holl rhain iawn o galon a ant ar ei ôl. Pwy a gyfyd gyda mi yn erbyn yr rhaid regionus, pwy a saif gyda mi yn erbyn gweithredwyr anwiref, ond buasau yr arglwydd yn gymorth i mi, braidd na thrigasau fy enaid mewn distarwydd. Pan fywedais llithrodd yn y rhoed, dy drigaref di o arglwydd am cynhaliodd, yn aml dyrfa meddyliau o'n mewn, dy ddifanwch di a lawen ychaf y enaid. A fydd cydymdeithas i ti ag orseddfa'n canwiref, yr hon a lunia'n y wiref yn lle cyfraith, yn fynd teoedd y deiant yn erbyn enaid y cyfiawn, a gwaed gwirion a farnant yn euog. Eithir yr arglwydd sydd yn amddiffynfa i mi, am y Duw yw craig fy nodded, ac efe a dal i fynt ei hanwiref, ac a'i tir ymaith yn ei drygiodd ni, yr arglwydd ein Duw a'i tir hwynt ymaith. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr roedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Darlleniad allan o lyfr Jeremia, y 6 bennod ar 20, adnodau 1 i 11. Yn dechrau teyrnasa Jehoiakim, fab Josea, brenin Jiwda, daeth y gair hwn oddi wrth yr arglwydd. Fel hyn y dywed yr arglwydd, saf yng nghyntedd tir arglwydd, a phan daw holl dinasoedd Jiwda i addoli yn hir arglwydd, llefara wrthynt yr holl eiriau a orchmynaf heb atal gair. Efallai y gwrandawant a dychwelyd, pob un o'i ffordd drwg, ac y lluniaraf fyna'r drwg a fwriedais iddynt oherwydd ei gweithredoedd drigionus. Dywed wrthynt, fel hyn y dywed yr arglwydd, os na wrandewch arnaf a rhodio yn ôl fy nghyfraith ar oes o'ch blaen a gwrando ar eiriau fy ngweision y proffwydi anfonaf atoch, fel y gwnaed yn gyson a chwythau heb wrando, yna gwnaf y tŷ hwn fel seilo, a'r dinas hon yn felltith i holl genhedloedd y ddeiar. Clywodd yr offeiriaid a'r proffwydi a'r holl bobl Jeremia yn llefaru'r geiriau hyn yn hir arglwydd. Pan orffennodd fynegi'r cyfan a orchmynnodd yr arglwydd wrth yr holl bobl,
Daliodd yr offeiriaid a'r proffwydi a'r holl bobl ef a dweud rhaid i ti farw. Pam y proffwydaist yn enw'r arglwydd a dweud bydd y tŷ hwn fel seilo a gwneir y ddinas hon yn anghyfanedd heb roswylwydd. Yna, ymgasglodd yr holl bobl o gwmpas Jeremia yn hir arglwydd. Pan glywodd Pendifigion Jiwda am hyn, daethant i fyny o dir brenin i dir arglwydd ac eistedd yn rws porth newydd tir arglwydd. Dywedodd yr offeiriaid a'r proffwydi wrth y Pendifigion ac wrth yr holl bobl. Y mae'r gŵr hwn yn heiddi cosb marwolaeth, oherwydd proffwydodd yn erbyn y ddinas hon, fel y clwsoch chwi eich hunain. Mae'r darlleniad yn dod o'r Efengyl yn ôl Sant Marc, pennod 1. Wedi i Ioan gael ei garcharu, daeth Iesu i Galilea gan gyhoeddi Efengyl Duw, a dweud, y mae'r amser wedi gyflawni, ac mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr Efengyl. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu Seimon a'i frawd Andreas yn bwrw ffrwyd i'r môr. Pysgotwyr oeddent. Dywedodd Iesu wrthynt, dewch ar fy ôl i,
a fe cwnaf yn bysgotwyr dynion, a gadawsant eu rhwydau ar unwaith a'i ganlyn ef. Wedi iddo fynd ymlaen ychydig, gwelodd Iago fab Zebedeus ac Ioan ei frawd, a roeddent wrthi yn cyweirio'r rhwydau yn y cwch. Galwodd hwythau ar unwaith, a chan adael i tad Zebedeus yn y cwch gyda gweision aethant ymaith ar ei ôl ef. Dyma derfyn y darlleniad. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nas, wneler dewallus, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Daroen ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawd
ysg dywain I dogion ag iawnder, a wnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn I byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o mewn. Caniatâ o Dduw Tregarog, megis y bydd apostol gwynfydedig Iago, gan ymado a'i dad ac ar cwbl a feddau, I fyddhau'n ebrwydd I alwad Iesu Grist a'i ddilyn ef, felly ninnau gan ymwrthod a holl chwantau'r byd a'r cnawd, fod yn wastad yn barod I gadw dorchmynion sanctaidd, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boen I, gan I fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhagofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleau'n tywyllwch a tylygwn I ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn I rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Ac wrth I ni symud i'r munudau hyn o weddio ar ein tad nefol dros anghenion yr eglwys ar byd, gadewch I ni osod ein hunain yn ei bresenoldeb ef. O Dduw, ni ddichon yr holl fyd ein bodloni heb o ti, oherwydd nad oes dim sy'n dirion heb dy diriondeb di, a mae pob peth yn beraidd i'r sawl sy'n dy garu di, a phob peth yn chwerw i'r sawl sy'n dy gysau. Gan hynny dragwyddol o leini, yr hwn wyt yn o leiach na'r hael, disgleiria o'n hamgylch llewyrcha yn ein cylonau, glanha llawenha ein henaid a phylydraid y ddisgleirdeb, mwyn I ni orfoleddu yn o ti am byth, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Heddiw ar ŵyl Sant Iago, gweddiwn dros yr eglwys fyd-eang. Cofiwn ein bod yn sefyll yn rhyddodiad yr apostolion, sydd wedi cael ei drosglwyddo I ni o un genhedlaeth i'r llall. Gweddiwn am ynerth a'r gallu I drosglwyddo'r ffydd i'r genhedlaeth nesaf. O llalluog Dduw, yr hwn a gysylltais ynghyd detholidigion yn un cymundeb a chymdeithas yn nirgeledig gorff dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Caniatáu ni ras felly I ganlyn dy wynfededig saint, ym mhob rinweddol a diwiol fichedd, fel y delom i'r anrheithol lawenydd hwnnw, a baratoais di'r rhai ath garant yn ddiffiant, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O arglwydd Iesu Grist, a ddywedais wrth apostolion, tangnefedd yr wyf yn ei adael I chwi, fy nhangnefedd yr wyf yn ei roddi I chwi.
nac edrych ar ein pechodau, ond ar ffydd dy eglwys, a dyroedd i'r tangnefedd yr undod hwnnw sy'n unol eth ewyllus di, hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r tad yr ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Ac fel yr ydym wedi gweddio dros yr eglwys, gweddiwn hefyd dros ein byd. Gweddiwn am heddwch, gweddiwn am sefydlogrwydd ymhlith y cenhedloedd, gweddiwn am gynnydd mewn brawdgarwch a dealltwriaeth. O Dduw, arglwydd yr holl frenhinoedd a'r holl freniniaethau, rheoled dy gadarn law y cenhedloedd, a phar iddynt ddeheu am eithgariad lywodraethu ar y ddeiar. Nertha ni erfynwn arnat bawb sy'n ymdrechu am wir frawdoliaeth ac yn gweithio dros heddwch a chyfiawnder, arwain galonnau y meddyliau lliwiawdwyr a gwladweinwyr, fel y ceisiont yn gyntaf dy deyrnas di, a sefydlu cyfiawnder a rhyddid i'r holl bobloedd, fawr a bach, gofynnwn hyn yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ac yn ystod cyfnod yr haf, a'r tywydd mor braf, gweddiwn dros y ffwaduriaid hynny, sy'n manteisio ar y tywydd hyn mwyn gwneud teithiau peryglus ar draws moroedd. Gweddiwn dros ffwaduriaid sy'n ffoi o'i gwledydd, a rhai sydd yn ffoi i'r wlad hon. O Dad, rwyt ti'n gofalu am dy holl blant. Gwyddom fod gweld rhai wrth blant yn dioddef ac yn marw o ddiffyg cysgod a bwyd, tra bo eraill a mwy na digon yn peri gofid i ti. Gweddiwn ar rhan y digartref, yn enwedig yr rhai ar fodwyd i ddianc o'i mamwlad, pob un ohonynt yn ysglyfaeth i ryfel, clefyd, trychineb, naturiol neu anobaith. Meddalau'n colonnau arglwydd, fel y gweithiom tuag at fyd heb newyn, heb hunanelw, anwybodaeth na thrais. Daesefwn ar eithgariad amgylchynu pob ffoadur heddiw. Drwy gonsern dy bobl a gwaith asiantaethau dyngarol a llywodraethau, daesefwn ar ryw problemau gael ei goresgyn ac i ffordd newydd o fyw agor allan iddynt, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. A gweddiwn dros bawb y noson hon sy'n galaru. Gweddiwn dros y ffyddloniaid ymadawedig. Dad pawb oll, gweddiwn arnat dros y rhai ymadawodd ar fichedd hon yn dy ffydd di a thofn. Dyroeddynt dy dangnefedd, llywyrched bethol o leini arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a thallu anfeidrol, cyflawn yn ddintfwriad dionus dy berffaith ewyllus, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Ac wrth i ni gofio Sant Iago, nawdd Sant Pererinion, cofiwn ein bod ni oll yn teithio ar hyd pererindod bywyd a ffydd. Gweddiwn am arweiniad Duw, a gweddiwn am y dewrder i ddilyn lle y mae Crist yn ein harwain ni. O Dduw a drefnais nad oes i ni yma ddinas barhaus, ond a baratoais ddinas i ni. Gwared ni rhag cael ein twyllo gan swyn y byd a'i bethau, ac ymserchu ynddynt nes anghofio ohonom na wnaed ein henaid ni erioed i garu llwch y llawr, ond i gael meddu'r fraint a rhoed ynghadw i'n harglwydd mawr. Cadw yn ein cof mae dieithriaid a phererinion ydym ar y ddeiar hon. Dyroi ni y ddinasyddiaeth sydd yn y nefoedd,
arwain i bob cam o'r daith. Gofynnwn hyn yn enw pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd, Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Iago henthych well yng Ngwynfyd, harf dywef a wisg morwen, palmwy mefol sy'n dy ddwylo, coron merthyr ar dy ben. Gwyfos tefiw beth yw yfed, cwpan Iesu yn y nef, cwpan llawn o ddwfr y bywyd, cwpan gwynau gariadef. Ond yn gyntaf profais cwpan merthyrol angau loes, cwpan Crist oedd hwnnw yntai, cwpan yr llwyd wynau groes, fei bedyddiwyd yn llifeiriant, ymchwyf tonnau'r afon gref, cefais tiffau dydfedyddio, annau fedydd tonogef. Beth yw'r poenau'r feiar isod, wrth edwyddwch nefoedd wen? Beth yw chwerder dyfroi mara, wrth bereif drarbywiol bren? Afon y frodyr, yma'n llawen, gwpan Crist a'i fyrllwyd blas, hyn a bair felys a chyfed, yn y nef o wynau ras. Wedi Iesu fynd ymlaen ychydig, gwelodd Iago, fab Zebedeus ac Ioan ei frawd, yr oeddent wrthi'n cyweirio'u rhwydau yn y cwch. Y bedwaredd adnod ar 15, o'r bennod gyntaf o'r Efengil yn ôl Sant Marc. Henod yn ni'n parhau gydag ystyried Iago, un o 12 disgybl Iesu, un oedd yn agos iawn at Iesu, ac a ddaeth yn arweinydd blaenllaw yn yr eglwys fore. Tan iddo gael ei ferthyru ar orchymyn y brenin Herod Agrippa. Felly fe'i cofio nid yn unig fel un o'r apostolion, ond hefyd fel merthyr yr eglwys. Yn fy mregaeth y bore yma fe wnes i rhoi ychydig o hanes Iago a hefyd edrych ar natur ei gymeriad fel un o feibion y daran a hefyd ei uchelgais o gael y lle yn rhydedd wrth ochr Iesu. Bu rhaid i Iago fel pob un o'r apostolion ddysgu mae nid trwy arglwyddiaethu y daw a'n rhydedd, ond trwy wasanaeth a'r parodrwydd i weini ar eraill. Ac mae cyflawni y pethau bychain, y pethau di-nod nad oes neb yn sylwi arnynt, yn ffordd y daw mawredd atom. Fe ddysgodd Iesu Iago a'i frawd Ioan, nad oes yn rhydedd heb wasanaeth, ac ni ddylwn ddiastyru'r pethau bychan. Wedi'r cyfan, nid yw Duw yn barnu yn ôl safonau'r byd hwn, ond yn ôl safonau'r deyrnas, sy'n troi y byd hwn ben i weired a thi chwyth allan. Ond heno mae'n llythoedd yn ein tywys ni gyfeiriad arall, i'r dechreuad os mynnwch, i alwad Iago. I'r dywyrnod cyntaf hwnnw pan welodd Iesu a ddau frawd wrth lan môr Galilea yn cyflawni ei galwedigaeth fel pysgotwyr,
yn gwneud y gwaith unddonog ond angenrheidiol o gyweirio i rhwydau. Pan welodd Iesu a ddau frawd, galwodd hwythau'r unwaith a chanadael ei tad Zebedeus yn y cwch gyda'r gweision, a'i thant ymaith ar ei ôl. Mae'n amlwg nad oes nad oedd angen llawer o berswad arnynt i adael popeth i ganlyn Iesu. Tybed beth oedd yn mynd trwy feddwl ei dad Zebedeus pan welodd ei ddau fab yn neidio allan o'r cwch a brasgamu tuag at ar ôl Iesu, gan ei adael yn y fan a'r lle. Wrth gwrs, doedd Iago nac Iwan ddim wedi gadael ei tad yn ddiymgelydd ar ei ben ei hun. Roedd ganddo weision i'w gynorthwyo yn ei waith. Tybed ei chwilio am antur oedd y ddau frawd wrth ymateb i alwad Iesu, gadael popeth a mynd i'w ganlyn, bwy a oer. Ond nid ar chwarae bach yr oedd troi cefn ar y busnes teuluol i ddilyn rhyw bregethwr teithiol. Byddai'r fath weithred yn dwy'n warth ar ei dad. Wedi'r cyfan, roedd yn rhydeddu dy dad ath fam yn un o'r gorchymynion mawr ac mewn cymdeithas oedd yn gosod cymaint o bwyslais ar deulu. Roedd cefnu ar deulu yn y fath fodd yn beth mawr, anfyddeuol hyd yn oed. Ond roedd yr awydd i ganlyn Iesu ar ddau frawd yn gryfach o lawer na'i teyrngarwch i'w teulu, ac i'r gwaith oedd yn cadw to uwch ei pennau a bara menyn ar y ford. Wrth gwrs, un o'r pethau sy'n dirgelwch i ni yw beth oedd wedi peri i'r ddau gymryd cam o'r fawr. Efallai roedden nhw wedi gwrando ar Iesu eisoes yn dysgu ac wedi cael ei argyhoeddi gan ei bwyslais ar deyrnas Dduw, deyrnas Dduw sydd wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr Efengil, dyna oedd cenawdwri mawr Iesu ar ddechrau ei weinidogaeth. Efallai bod y ddau frawd wedi cael ei denu at charisma Iesu, neu efallai roedd yn chwilio am antur, rhywbeth gwahanol i'w bywydau pob dydd, ac yr roeddent yn barod i fentro'r cyfan ar Iesu. Beth bynnag ei resymau, roeddent yn barod i mentro ar Iesu. Ac ai dyna lle y mae pob galwad yn dechrau, yr alwad i wasanaethu Duw. Mae'n dechrau gyda'r parodrwydd i gamu allan o ddiogelwch y cwch a chamu ddyfodol ansicr. Pan aeth Iago ac Iwan ar ôl Iesu, roedd y naill na'r llall yn gwybod beth oedd yn aros amdanynt. Roedd gan Iago ddim syniad y byddai rhyw ddydd yn gorfod wynebu, gweld ei ffrind a'i athro Iesu yn marw ar groesbren. Roedd gan Iago dwyrnod hwnnw ddim syniad y byddai'n troi yn un o arweinwyr blaenllaw yr Eglwys Fore ac yn un o gewri mawr yr Eglwys Gristnogol. Roedd gan Iago dwyrnod hwnnw ddim syniad y byddai'n cael ei ddienyddio wrth law yr awdurdodau. Pan neidiodd allan o'r cwch i ganlyn Iesu y dwyrnod hwnnw, yr oedd yn neidio allan i ddyfodol ansicr, dyfodol ni wyddai ddim amdano. Ond yr oedd yn barod i fentro. Wrth ymateb i unrhyw alwad, enwedig pan gredwn fod Duw yn ein galw, yr ydym yn mentro i ddyfodol ansicr. Ac nid hawdd i'w gwneud hynny bob tro. Oherwydd y mae dilyn galwad yn golygu ein bod yn gosod o'r neilltu, disgwyliadau eraill, a dilyn trywydd arall. Dwi'n siŵr yr oedd Zebedeus tad Iago yn disgwyl y byddai fab yn ei ddilyn ef yn y busnes teuluol, i ddechrau cymryd y pwysau o ysgwyddau ei dad a ysgwyddo'r baill gyda'i frawd. Ond na, wrth ddilyn galwad Iesu, yr oedd yn rhaid i Iago osod o'r neilltu ddisgwyliadau ei dad a'i deulu, ei ffrindiau a'i gymdogaeth. Mae'n cymryd dewrder i fynd yn erbyn disgwyliadau eraill, a'i siomi wrth wneud hynny, i dorri ar dryddodiad mwyn torri cwys newydd. Dyna welwn ni yn Iago, y dewrder i fentro, y dewrder i dorri cwys newydd, gyda Iesu wrth y lliw. Ond fe welwn ni hefyd yn Iago wrth iddo ddilyn ei alwad a neidio o'r cwch a'i barodrwydd i aberthu.
a berthu a'i ddiogelwch a'i hun. Roedd ei ddyfodol fel pysgotwr yn sicr. Roedd ganddo to uwch ei ben, roedd ei fywyd yn ddiogel braf. Ond fe benderfynodd a berthu hynny i gyd, mwyn dilyn a'i alwad a dilyn Iesu. Yn ymlach na pheidio wrth ddilyn ein galwad fel Cristnogion heddiw, does dim rhaid i ni aberthu popeth mwyn ei chyflawni. Ond mae aberth yn rhan o'r daith, y pethau bach mae'n rhaid i ni adael a gosod i lawr mwyn gwneud lle i Grist a'i ddilyn ef. Pan neidiodd Iago allan o'r cwch i ddilyn Crist, roedd yn llawn brwdfrydedd, yn llawn egni, yn llawn gobaith. Mae popeth yn cyffroes pan mae pethau newydd. Ond wrth ddilyn a'i alwad, fe ddysgodd Iago mae pylu mae'r brwdfrydedd a'r cyffro gydag amser, yn enwedig pan ddaeth gwrthwynebiad a gwatwar i'w rhan fel un o ddisgyblion ac apostolion Iesu, pan welodd mai ffordd Iesu oedd ffordd gul y groes, ac i'w ganlyn ef, yr oedd yn rhaid iddo godi croes hefyd. Fel y proffwydi gynt, fel Jeremia yn ein llys gyntaf heno, fe ddysgodd Iago nad pawb sy'n barod i'w wrando ar air Duw, a bod nifer yn gallu troi'n eliniaethus ac yn gas. Ar y degau felly, mae angen dycnwch a ffydd i'n cario'n tywys pan mae'r ffordd yn troi'n arw ac yn serth. Mae angen dycnwch i barhau mentro'r Iesu sydd o hyd yn ein galw ni gamu ymlaen gydag ef i'r dyfodol ansicr, ond eto dyfodol sydd yn ddiogel yn nwylo Duw. Felly heddiw, wrth i ni gofio Iago a'i alwad, boed i ni osod yn esiampl i'n bywydau ni, wrth i ni nai ddilyn Iesu Grist yn ein hoes, i fod yn barod i fentro allan o ddiogelwch y cwch, i fod yn barod i dorri cwys newydd ac aberthu diogelwch y gorffennol, ond yn bennaf oll, i ddalgafel yn ein ffydd, codi'r groes, a chyda dycnwch ddilyn Iesu, na wyddom beth sydd gan y dyfodol ar ein cyfer, mwyn ei enw. Amen. Clod ar mawref beth i ti. Twysogaethau awdurdodau, mil o filoedd, murmuriannau, seiniant fal trwy'r uchelderau beth i ti. Patriarchiaid o'i'n galon a thawd ydi, sanctaidd gor'r apostolion a thawd ydi, clod fawr nifer a broffwydi, byddin gannau dymerthyru, ar ddilynau gwlad goleuni a thawd ydi. Malatheris di yn seion oes i oes, ynghymanfa'r gwaredigion oes i oes. Mawn i ti a dywan feidrol tad a mabag ysbryd meddwl, hyd sylweddol, hyd ragwyddol, oes i oes. Gweddiwn am fendith Duw. Tangnefedd Duw,
yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drygo gyda chwi yn wastad. Amen.